Zuqc zeiz. Laengz zingh. O, Saeng-Youz daaih. Longx nyei, Saeng-Gauv mbuo. Longx nyei. Yaac haih taux daaih. Ga'nyauv yaac daaih nyei, longx hnangv. Longx nyei, zaangc yaac longx. Longx nyei. Zeiz, Saeng-Youz. O, laengz zingh. Gauv mbuo daaih nziaauc fai daaih lorz deix hnyouv? Daaih nziaauc, daaih buangh mienh buangh muoz lo haaix lorz deix mv buangh nziaauc doic oc. Haiz jangx nyei liuz nor, se guaix daaih nziaauc, buangh mienh muoz lo haaix. Mv douc hnoi Gauv mbuo naaiv se zoux jienv nzung nyei saah? Zoux jienv nyei, yie mbuo mv douc zoux jienv nyei. Ih zanc zoux gau zungv daaih nyei, yiem Gauv mbuo jiez gorn daaih, ga'nyauv mbuo jiez gorn daaih, ih zanc zungv maaih mienh camv ziex dauh hoqc duqv siang maaih camv nyei saah? Ih zanc naaiv maaih camv nyei, mv baac wuov dongh ih zanc yie mbuo haiz oix dorh mbuo mienh camv mienh buangh taux nyei se zungv maaih nduoh dauh. Ninh mbuo jiex mingh deix yaac mv norm ziangh hoc mv haih dorh mienh muoz buangh mv gaengh taux nzengc, mv baac ninh mbuo maaih camv haic nyei ih zanc nyei ziangh hoc naaiv. Longx haic lorqc, gaax bangc se maaih Gauv mbuo ga'nyauv mbuo jiez gorn daaih maaih lunx wuov deix aengx hoqc jienv daaih hnangv nor, mbuo longx hnyouv haic aqv hnangv nor. Daaih nyei wuov mbuo zoux nzung nyei jauv naaic zoux daaih oix tengx haaix diuc jauv bun ninh mbuo lunx nyei fai bun mbuo mienh muoz hnangv nor fai? Hnangv gorngv nor, wuov nyei naaic se tengx duqv camv diuc nyei, tengx duqv jaiv nzauh lo haaix jauv yaac se zeiz, tengx duqv mienh lunx mienh zuotc waac yaac se zeiz. Mbuo ganh yaac se zeiz, mbuo mv dorh mbuo nyei waac daaih benx nzung daaih lorz liouh jienv wuov nor, wuov nyei deix baav naaic mbuo naaiv deic-bung mbuo se kungx hoqc Janx nyei jauv, zoux jienv Janx nyei jauv mingh hnangv. Liuz nor dangh baav mbuo yaac haih la'kuqv ganh nyei waac nyei. Liuz nor se gorngv hnangv mbuo doic mbuo naaic nzung lo haaix nyei jauv daaih lorz jienv naaic yaac mbuo yaac se aengx gauh jangx duqv deix mbuo nyei waac lo haaix. Longx haic lorqc. A'jang ga'nyauv gorngv maaih nduoh dauh nyei Gauv mbuo, meih mbuo ganh caux jienv nyei sanx deix nduoh dauh. Aengx zeiz nyei, yie mbuo ganh yaac caux jienv nyei nor, se daaih yie se gorngv dangh mbuox zanc nyei oc, ih zanc naaiv yie mbuo nduoh dauh deix se maaih da'yietv dauh se daaih yie ganh. Longx haic lorqc. Wuov nyei jiex daaih se nyei sieqv dorn naaiv Zeux Juov Mengh. Liuz jiex daaih nyei Zeux San Jien. Liuz jiex daaih caux nyei Zeux Muangx Ziou. Liuz aengx jiex daaih caux nyei Zeux Nyingv Cing. Liuz jiex daaih nyei Leiz Yauh Cong. Jiex daaih Bienh Lai Fuqv. Liuz aengx Bienh Fuqv Siouc. Liuz taux nyei sieqv dorn Bienh Ceng Waac. Ceng Waac lorqc. Ceng Waac. Ninh mbuo yietc zungv maaih camv dauh haic niaa, nyei maaih daaih ninh mbuo dauh dauh daaih naaic gengh maaih hnyouv liouh mbuo nyei mv fingx mienh nyei waac naaic, nzung naaic mv baac benx yietc diuc jauv njaaux mbuo Iu-fun orqc, zoux longx nyei jauv gorngv jaiv nzauh jauv hnangv Gauv nor, yie mv baac haiz longx hnyouv haic daaih. Hiuv duqv gorngv Gauv mbuo daaih nyei wuov, lorz jienv daaih nyei mbuo mv fingx mienh daaih ninh mbuo oix hoqc nauc nyitc nyei jauv, siang hleix nyei jauv daaih daaih nyei wuov, bun mbuo nqa'haav hingv mienh naaic aengx hoqc camv jienv mingh. Gorngv taux mbuo mienh nyei jauv caux faaux nzung lo haaix nyei jauv, doqc sou lo haaix nyei jauv oc, yie se wuov daaih yie se gorngv dien bun zanc youz muangx. Yie gorngv yie weic zuqc yie haiz jorm hnyouv naaic se weic zuqc wuov mbuo Iu-Mienh naaiv cuotv taux naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv mv baac weic daaih mv gaengh lauh ndongc haaix. Mv baac mbuo mienh nor yaac gengh daaih duqv go nyei. Mbuo mienh yaac wuov, yaac hnamv doic, yaac hnyouv jangv, hnamv duqv go, daaih duqv ndaauv. Doqc sou mienh yaac maaih doqc duqv hlang, maaih camv hnangv. Mbuo mienh ih zanc naaiv doqc sou henv haic, doqc sou hlang haic nyei, maaih camv. Ziex dauh yiem domh horqc. Liuz nor yaac zoux nzung lo haaix nyei jauv yaac se zeiz zoux ziex nyungc oc. Mbuo mienh ih zanc naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv mbuo ganh zoux, mbuo ganh nyanc, mbuo ganh hoqc, mbuo mienh hoqc mbuo mienh. Dongh hnyouv nyei jauv naaic gengh hnangv nor se gorngv mbuo Iu-Mienh nanv daaih aengx zoqc, mv baac daaih haiz mbuo dongh hnyouv daaih nor caux mbuo nyei nzung nyei jauv lo haaix zoux bun mienh njien-youh hnyouv naaic, mv baac gengh tengx mbuo mv fingx mienh camv nyei. Se zanc naaiv gorngv taux naaic hoqc nyei jauv naaic, mv gorngv gox mv gorngv lunx, hnyangx-jeiv nyei jauv mbuo se mv gorngv taux wuov. Haaix dauh haih maaih za'eix, haih maaih hnyouv zoih zoux taux haaix nyungc gunv binc zoux jienv mingh. Nzung nyei jauv naaiv se yietc diuc wuov tengx duqv mbuo daaih naaic, hnangv mbuo nzauh mbuo yaac dorh nzung daaih muangx oc. Wuov mbuo maaih nangc nyitc nyei ziangh hoc mbuo yaac se daaih oix zuqc maaih nzung lo haaix mbuo cingx haih zoux duqv nangc nyitc nyei jauv mingh. Ih hnoi yie duqv daaih buangh liuz Zeux Gauv Jiem Juov Mengh ninh mbuo gorngv daaih nyei jauv diuc diuc gorngv duqv daaih longc duqv zuqc haic, maaih ndie haic nyei. Ninh mbuo zoux nzung daaih haih siou liouh duqv mbuo mv fingx Iu-Mienh nyei waac. Aengx jiex daaih aengx bun mv gorngv gox mv gorngv lunx dauh dauh gorngv daaih nyei wuov aengx hoqc daaih aengx zaangv mbuo mv fingx mienh nyei mengh dauh. Jiex daaih naaiv se mbuo yietc zungv caux jienv yie mingh mangc duqv ninh mbuo nyei daaih nyei wuov baaux nzung nyei jauv bun mbuo mangc duqv aqv. muangx zuqc hnyouv hlang. Haih duqv longx maiv laengz hnamv yie gengh maiv buangh, sieqv mienh nzueic yie gengh maiv jangx. Haaix hnoi fingx aengx duqv buatc, gengh oix, yie gengh oix meih daaih lauh, hnamv oix longc meih tengx zoux auv, caux yie gapv hnyouv dorng jaa. Meih nyei diex maa bungx meih zuov gaengh nyei fai, sieqv mienh nzueic yaac gengh zeiz guai. Nziex meih, meih oix hnamv yie. Tov sieqv dorn meih gorngv mbuox jouv, meih nyunc longc yie gengh longx hnyouv, maiv lauh lorz mienh daaih gorngv. Tov mbuox yie maah, meih hnamv fai meih nzorng, ziouc buov yie guaih gorngv dorngc. Tov meih maiv dungx gaengh nzorng. Gengh oix, oix gauh nziex maiv duqv longx, weic zuqc maengc mbuo maiv ziqv ndongc. Ziangh daaih maiv hnangv fin yaangh. Meih nyei mienh fangx fin fai ziangh daaih njang hlang, meih nzueic ndongc yietc norm zopv bang, ndaix laangc yie zorqv meih taux. Tov sieqv dorn meih gorngv mbuox jouv, meih nyunc longc yie gengh longx hnyouv, maiv lauh lorz mienh daaih gorngv. Tov mbuox yie maah, meih hnamv fai meih nzorng, ziouc buov yie guaih gorngv dorngc. Tov meih maiv dungx gaengh nzorng. Gengh oix, oix gauh nziex maiv duqv longx, weic zuqc maengc mbuo maiv ziqv ndongc. Ziangh daaih maiv hnangv fin yaangh. Meih nyei mienh fangx fin fai ziangh daaih njang hlang, meih nzueic ndongc yietc norm zopv bang, ndaix laangc yie zorqv meih taux.